คนที่อยากได้ขนมตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราจะมีขายสตรี เรายกเลิกขายสตรี 2 ปี เพราะว่าโควิด แต่ธรรมดา เราเห็นพระเจ้าทำหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของสตรี เมื่อเรามีขายสตรี มาร่วมกับเราอาทิตย์หน้า เมื่อเราจะเห็นอัศจรรย์ของพระเจ้า เราจะเห็นพระเจ้ารักษาคน รักษาใจ รักษาวิญญาณ รักษาตัว แล้วก็เราจะมาด้วยกัน จะมีใจด้วยกัน อธิษฐานเพื่อครอบครัวของเรา ขอพระเจ้าทำอัศจรรย์ในครอบครัวของเรา เราตื่นเต้น มาร่วมกับเราที่ค่ายสตรีเยเดขนม Garnar luf dawqcawq puq ma. Nymrcif tiqkawv lof-aer parya mawr dzoer mir-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Nymrcif khawfni teunav nav nmr tiqjeq laer noeq nae lar maqngeur. Nymrcif nar-awr saqlaq Daqlar yawf jawrshar jir maqdov nga. Kar nawr guiqlanq ya shar caw nga-awr hawr nae nymq-mr lawr, awqshoe aqma nae sir-iq video taq taq gar mawr nga lawr. Aqtir nar laer nga taq nga lawr. Aerkhawfni haeq-eu gar heujawr-anr baenae aer geuf mae. Yaqnyir deuq de arlawr, heugar heujawr-anr baenae warti ghoe nae danqbae-awr nae arlawr, aqma yawbui janr le laer aer-eu ghawqmya ghaq yagaq dzeur mae. Nar ghawqmya ghaq laeqhmq taq-anr nae jawr khawfni ngeur mae arlawr. Nar teumirnae aqyawfnyir deuq-anr baenae kurcawq mawfnya arlawr. Oe-awr nae aerma aqdui laejae paq-aer ghae-eu jeq arlawr, aqdui janrnya paq-aer ghae-eu jeq janrlar kar-eu arlawr. Aqjeq nga aernar, aqdui guiqlanq saflar paw huiqlar ni gharduq maqaer, aerma aqdui yawqha yawqha gharduq, yawqha yawqjir gharduq aerma aqdui guiqlanq saflar paw huiqlar tsawrkhav khavlar ni gharduq nga lawr arlawr. Nar teumirnae kurcawq mawfnya arlawr. Heugar baenae aqma yawbui-anr baenae oe-awq laer lawr. Nymrcif nar teu hmq gharduq lar-euq maqnga. Aqjeq mirnae nga nar heujawr lafkhoer baenae jav mir-a lawr. Hawr nae iq tiqjeq nar dzeurlaf-euq nyiq khof nga lawr. Nyiq khof aerghaq byanni-euq aqma yawbui maqjav nga. Aqma yawbui maqjav nga. Nar teumirnae aqyawfnyir deuq-anr baenae kurcawq mawfnya aerma nar, oe-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf le kar-eu laer kurcawq ma lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, heukhof-eu yawbui uqdzan nar-aq, zaqmiq aqbur-euq guiqlanq shardawq laer tov lof-aer taqlef-a lawr. Ghawqmya ghaq oe laer laeqhmq taq mae. Nar teu garkawv uqdzan nae-awq siqlar mya lawr. Guiqlanq shar-eu garkawv nae yajawr mya-eu pov-a laer lawr. Nar dui ghawqmya pov dzeurlaf-euq COVID javlar nga lawr. Teu baqda barnae khawf muiq-ar, uqduq tanqnymr yawkhav maqya le nar, tov par ghae nar beu aqdui haq ghaq baq ir-euq lof-aer tov durler-eu laer aqduimaf-anr khawf siqlar mya lawr lawr. Nar teumirnae nawr maqaer ngar khawf maqaer ma, ngaq ha gharduq khawf maqaer ma. COVID teu javlar taf nar aqjeq paq nga tiqkawv lof-aer uiqler uiqler guiqlanq maqsar nya laer ghawqmya gar jav mae lawr. Aer-awq heugar deuq nmr-aq aqyawf khoer nae uiqler uiqler laer tov lof-aer khar ghaenya gar nae sar sar jav mae. Nar teumirnae teu khawfni arcuiv Miqyaer guiqlanq jaceuq paq dur nga lawr. Nar teumirnae tiqghaq tiqgar nar nar aqdui ha nar pu laer pyeuf nar ghawqmya yawfjir jawr nar, guv-eu teu khawfni maqdur ler-eu mirnae khawf muiq-a aer ma. Teu ช่วง COVID ngae ngar dzaeq nar teu maqsiqlar ni jawr, Miqyaer nae dawqpae taeq ni maqjawr-euq ngeur nar guiqlanq sar khawfni teq nya mae lawr. Nar khawfni heugar deuq nae hawdzeur nae parya aernar khawfni aer ma. Cawqcawq taf-eu Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu laer aer nga lawr lawr. Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu teu nar, nawr hawr nae ngar laer aer ma. Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu lof-aer dur nga lawr. Nawr hawr nae ngar dur nga laer maqpar ya aer nga. Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq pyeuf nga. Nar teumirnae aqdui aqma deuq Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf nya larni gharduq laer tov lof khawfni khawf ngeur nga lawr lawr. Aqdui nuima nar jeq yawshaef maqngaeq mya lawr. Nuima nar jeq lavsav taq jav, nargawr lavsav taq jeq ya-aer ma. Guiqlanq sar-eu lafkhoer aer ma. Nawr ngar guiqlanq navmaqtser sar nya lar mawf, sar tsaq nya lar mawf ngeur nar haeq gar ya oe-eu nga aqma deuq de arlawr. Nar teumirnae kurcawq mawf nya. Heu nymrcif nar ngar heu deuq gharduq laeqhmq nae lar-euq pyeuf ma. Aqdui-anr baenae aer ma kurcawq mawf nya laer lawr. Garmanr kaq gar jawr-eu ngeur nar khawfni danqbae-anr nae khawfni arcuiv oe huq nya nga lawr arlawr. Arcuiv oe huq-anr nae oekawv nuikhanr ni dawqtawq le nya nga nar. Teumirnae tiqghaq nar khoer heu taeq-eu maqsiq laer taeq-eu laer jav mya lawr. Nar khoer heu janr laer noeqtaq khawf ni jav. Tiqghaq nav nar tavlav laer heugar yaq-anr baenae heumyav nan taef-aer 2 mis 3 nan taef, 2 mis 3 nan taef. Nar teumirnae heumyav nan lafkhoer taef-aq, yawqjeq yawq mrluf khawf ni aer ma. Heu nar beu aqduimaf-anr bae taf bi byaerdzae laer maqngeur mya lawr. Nar teumirnae haeq heu mq-anr baenae aqdui aqyaer bi hawhuiq mawf nya aer mawf geuf mawf lawr, aqyuif aqnyir deuq. Aqyaer hawhuiq-awr nae aer ma tiqkawv lof oe-awr nae aer ma guiqlanq shar-eu paw yawqha yawf-eu gharduq khawf ni ngeur nga lawr. Aerkhawf ni ardanq baelar jeq-aq yawqha yawqha gharduq khawf ni muiq-a aer ma. Yawqha yawqha Miqyaer nae cawqcawq taf-eu artiv gor larni guiqlanq shar nya larni aer ma shartsaq nya larni khawf ni jawrle jeq pyeuf. Nar teumirnae heugar baenae jawr nae jawrluf-eu aryamq lafkhoer ghawqmya jeq yamawr mae. Nar-aq aqyaer huiq jeq tiqjeq nar beu yawqha nae noeqtaq lof nmr maqlar-eu nga lawr. Arlawr aqduimaf nae noeqtaq-eu myav ghaq oe law hawr maqsiq heugar deuq nar sar 300 400 ghaq oe paq laer tov lof noeqtaq-awr nae jawrluf ma de. Arlawr nar laeqhmq-anr nae dawqluf ma. Arlawr ghawqmya nan maqngeur lawr ni sawq sawpaeq nga nan paeq yar nga nan laf laer javlar nga lawr. Arlawr nar teumirnae tiqkawv lof oe-awr nae cawqcawq taf le-awq laer kurcawq lar-euq jeq pyeufle. Arlawr nar teumirnae heu aryamq lafkhoer guiqlanq shar-awr guiqlanq shar-eu lafkhoer khawf ni bijav nya taef-a de. Arlawr tiqghaq nar maqoe keuv nya nya laer nar khawf ni aer ma aqdui guiqlanq shar caw naeq nya taef-a de. Arlawr guiqlanq shar caw lafkhoer aqduimaf tiqghaq tirghaq ghaq caw bif nya. Arlawr maqngeur nar maqoe yawqha maqoe nya nar oe deuq-anr baenae daeq aqjeq daeq daq naeq-eu laer aer-a laq. สนับสนุน lawq, สนับสนุน naeq-awq laer heulof-aer ghaq bif mawf mir-a aer lawr. Nar saqlaq ma burjav nae ngaeqtaq khawf ni jav mae. Nar ngar khawf maqyur davlaf nya. Aqduimaf kaq pawnae narhaq-eu ngeur nar aqduimaf-anr baenae ghovshaw lar dzaeq paq. Arlawr Ngar saqlaq ma burjav nae ngaeqtaq gar khawf ni bi narhaq mawf mir-a. Nar ghaenya nawr-aq saqlaq ma burpov nae ngaeqtaq gar khawf bi narhaq mawf mir-a. Arlawr, ok. Dawrtaq siqde ngar saqlaq ma burjav nae ngaeq-euq gar bi narhaq mawf mir-a de. Aqyawf nar ค่ายสตรี gar janr-eu hmq gar nae ประธาน pyeuf nga lawr, ประธาน ok. Tiqbaq tiqkawv lof hawr kar-eu. Naeq lavcuiv yawgaq nga aqyuif aqnyir deuq de arlawr. Aqyuif aqnyir deuq jawrshar dov myanr laf arlawr, heulof-aer ngaeqcawq lar heulof-aer jeq lar taef-a laer. Saqlaq ma burjav byaevtser, yaerdawq khawqnymr meuq Kalizaq armur-euq aqma deuq-euq danzar-anr nae tiqpov kurcawq lar-euq ma. Yawbae saqlaq ma burpoq khawf tiqpov aqma yawbui-anr tafler-awr nae tiqpov par kurcawq-euq mae. Aerkhawf ni ngar jir keuvlar duidui-eu mirnae yawshuif shuif-aer tiqpov paraer ma. Nymr jawrnan dzeur-awr nae oeq ngae nan, วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ laer, heu ngae nan-anr keuvlar mae laer nae mawf mir-a. Aqgeu ngae nan tsaq nga laer ngeur nar, วันที่ 9, 10, 11, haeq heu smq nan-anr keuvlar mae laer nae mawf nya arlawr. วันที่ 9 ngae nan-aq, aqduimaf tiqghaq tiqgar jawr, tiqghaq tiqpu jawr, heu tiqkawv lof oe uiq-awr nae, hawqcu cu-awr nae ghanr hawq tiqkawv lof-aer dzaqtaf ma laer aertaq-euq ma. Heu pawdzer nae aqma armaf deuq nae laeqhmq-eu khawf, armyav ghaq oe-awr nanqmyaq maqsiq nya-eu mirnae, aqyawf za laeqhmq-a laer maqsiq nya-eu mirnae khawf ngeur ma. Hawr nae cawqcawq mawf mirnae khawf ngeur ma. Yawqghaq navluf nae tiqkawv lof cawqcawq gharduq ghanr hawq tiqkawv lof-aer dzaqtaf ma. Yawqha-euq khawqcu yawqha pir-aer oe-awr nae dzaqtaf le-awq laer aer ma. Hawr nae heu smq nan lafkhoer uqcif nyiq mir ฟื้นฟู jav mae. Khoerngae nan maqoe nya-eu deuq-aq, uqcif pawdzer taef-aer khawf aryamq tae mir nya nar tae mir le-awq. Ardanqbae ngae mir วันที่ 9 ngae mir-aq, saqlaq lof arjeq naeq-aer guiqlanq shar taf-eu jeq jav-awr, ฟื้นฟู jav-awr, hawr nae guiqlanq shar naeq jeq jav ma. Hawr nae nyiq mir tiq mir nga laer ngeur nar, วันที่ 10 ngae mir saqlaq ma butir naeq-aer tiqkawv lof-aer guiqlanq shar taf-eu jeq jav-awr, ฟื้นฟู hawr nae nargawr lavsav guiqlanq shar jeq jav ma laer kurcawq mawf mir-a. Khoertaef-aer maqngeur-eu, วันที่ 10 ngae nan uqcif tanqpaw naqliq smr laf-anr nae ngaq laf-anr keuvni khawf, aqma deuq วันที่ 3 mr-eu jav ma. Saqlaq lof arjeq aqyawf วันที่ 3 mrnaeq mae. Teumirnae heugar oe-awr nae วันที่ 3 mr ma laer noeqtsaev-euq deuq khawf muiq-ar. Irkanr paw jawr nae noeqtsaev-euq deuq khawf muiq-ar. Zaqdeuq maqaer, aqma deuq maqaer, tsawrmawq maqaer, aqgeu ghaq maqkaq, Ngar bartirsaq mr ma laer noeqtsaev-eu tsawrhaq, วันที่ 10 ngae nan naqliq 3 laf teu ngae ngamaf danqbae-awr nae bartirsaq mr-eu jav ma. Teumirnae heugar jawrluf-eu aqyuif aqnyir heugar haw-eu video hmq hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bartirsaq mr ma laer noeqtsaev-eu deuq khoerngae nan oe-awr nae heugar yaerdawq khawqnymr-anr bartirsaq hageuf le-awq mr le-awq laer kurcawq jeq pyeuf ma. Teumirnae heupaw mapaw jawr-eu aqyuif aqnyir aqma zaqmiq aqbur yawqghaq navluf-anr ghaenya lawnmr-aq, khar ghaenya-eu lof-aer yawbui bui-eu aqma-euq yawbui heugar oe-awq laer kurmawf mir-a. Aqjeq mirnae ngeur nar, yawbui aqma yawbui heu maqjanr nyiq khof byanlar-eu baqdanae, Miqyaer zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu zaqmiq aqbur nuima-euq lafkhoer lurhar caer gha lar-eu nargawr lavsav-eu Miqyaer nae toeqciv-euq Miqyaer nae aercawq cawq-eu jeq artiv tiqnan saer tiqnan gorlar gar zaqmawr-eu mirnae Miqyaer tiqjeq gar mr taef-a laer ngar heulof-aer jan mir-a. Teumirnae zaqmiq aqbur deuq-or, oe-awq. Yaerdawq khawqnymr-anr วันที่ 9, 11 ngae, aqma yawbui bui-eu jav ma. Tiqkawv lof-aer oe-awq laer kurcawq ma. Guiqlanq huiqma. Awrlawr, aer lof-aer วันที่ 9-anr nae 11 laer jav nga lof aqyuif aqnyir deuq lawr lawr. Zaqmiq aqbur-euq bawq-iq tov lof ya aer nga-awq. ค่ายสตรี aernar beu, aqbur-euq bawq-iq, aqbur-euq yawbui, aqbur-euq yawbui laer aer nga. Teumirnae nawr zaqguq pyeuf khawf muiq-aer oe mawf nar oe nya taef-a de. Khoernar aqma deuq ir taef-a laer tov lof maqngeur-a de lawr, aqma deuq ir taef laer tov maqngeur-eu ya. Nar teumirnae zaqmiq aqbur-euq guiqlanq shardawq laer tov lof-aer taq maqlawr nar, awqshoe aer mya lawr, saqma bur jav ircuf shawr gar zaq khawf muiq-aer nawr shawr ma laer noeq nar gar shawr le mawf nar aer ma, saqlaq lor arjeq nae shawr nga lawr. Nar teumirnae tiqghaq nav saqlaq lor nae bi shawr mawf khawf jawr. Nar teumirnae nawr ircuf bi shawr mawf nar khawf ni oe-awr nae bi shawr nya taef-a. Ircuf shawr nar ngaq nan ngae nan lawr, jawrnan janr ngaq nan ngae nan shawr-eu laer tov lof-aer taq nga. Nar teumirnae oe-awr nae ircuf shawr mawf nya ngeur nar aer ma, zaq khawf muiq-aer aer mya lawr, zaqguq deuq khawf muiq-aer, tsawrkhav deuq khawf muiq-aer laer aer mya lawr. Ircuf shawr mawf nar laeqhmq nae khawf aer ma, guiqlanq shar-awr lafkhoer laeqhmq nae khawf oe-awr nae ngar jir ircuf shawr ma laer aer ma, danqbae-awr nae oe gawr oe ngae nan nae ลงทะเบียน ngae nan nae khawf ni, danqbae nae khawf ni, aqjeq paq nga, tsawrmyanr boftaq khawf ni jav taef-a. Nar teumirnae ardanqbae ngae maqnoeqtsaev nya nya laer nar khawf ni jawrjawr jawr nae keuvlar keuvlar nae khawf nawr noeqtsaev lar nar khawf ni taf laer oedov nae khawf ni bi shawr nya taef-a. Awrlawr nar teumirnae heu hmq-anr baenae aer ma, teu oe ngae tiqjawr heukhof beu-euq ฟื้นฟู jav-aer mya lawr, nyiq mir luf ฟื้นฟู jav-aer ardanqbae mir nar beu saqlaq lor maeq nga lawr. Nar nyiq mir tiq mir nar saqlaq maqbu tir maeq nga. Nar teumirnae teu aqyuif aqnyir deuq-anr baenae maqbi par mawf nya lawr. Maqbi smq mir mawf nya. Nar teu ghawqcawv cawv-aer ghae paq-aer aer ma, aqduimaf teu muiq-eu aryamq jav gar nar tiqpawf nav aer ma, zaqdeuq khawf ni zaqguq bawq-aer khawf ni oe nya nga lawr. Aerkhawf ni nawr gar aqma deuq naeq-aer oe-awr nae guiqlanq shar garkawv tafler-awr nae nawr jir-euq hawmawf mir-a aer nar khawf ni haeq heu aryamq nyiq nan, nyiq mir smq nan heu nawr taqnya nar ghaenya nar aer ma, har ghaenya gar nae aer ma oe nya taef-a. Nar teumirnae awqshoe saqlaq maqbu jav paq-aer nar, nawr nan-anr paw jawr maqdan nya laer tiqpawf maqdan nya laer nar khawf ni aer ma, uqcif paw taer khawf ni nawr oekeuv nya taef-a laer aer mir-a lawr. Nar teumirnae uqcif paw khawf ni ฟื้นฟู jav nar guiqlanq shar aqjeq lawqmur sar guiqlanq shar caw lawqmur jav mya lawr. Nar dzeurlaf-euq heugar ghawqmya pov yaerdawq khawqnymr heukhof lafkhoer taer ฟื้นฟู ฟื้นฟู laer nyiq pov mae janrlaf-eu nar tiqpov nar beu lar เชียงราย khoer hmq gui nar beu smq pov. Aerni heugar hmq nar aqdui tsawrhaq myaq khawf muiq-ar nar iq tiqjeq dzaq nar beu เชียงรายฟื้นฟู gharduq laer teu jeq dzaq-anr baenae arpyar daqtaq mirnae aqduimaf-anr bae arghaq arghaq laf bafdav bafdav guiqlanq sharnaeq maqjav maeq lawr. Heu nar beu เชียงราย bae ฟื้นฟู laer deuq-a lawr. Teumirnae tiqghaq nav heugar hmq ghawqni ฟื้นฟู-aer gar nae jeq mae jeq guiqlanq sharcaw maqjav laer teu hmq baenae noeqtaq nae jawr-eu jeq-a lawr nar. Aerkhawf ni heu nar aqduimaf-anr bae nuima ฟื้นฟู aqduimaf gharduq ฟื้นฟู teulof-aer arghaq-aer tsaqtsov maqngeur. Jeqha meuq ฟื้นฟู gharduq, เชียงรายฟื้นฟู gharduq laer teulof-aer taq nae. Aerkhawf ni haeq gar ghoflar ma. Aqlaf bafdav bafdav-aer guiqlanq bi sharcaw khawf jav, maqbafdav ni aqjeq paq nga guiqlanq bi sharcaw jeq khawf jav. Tiqkawv lof-aer tiq ghaq tir-aq bafdav nae guiqlanq bi sharcaw jeq khawf jav. Nar aerkhawf ni nawr aqma yawbui hmq-anr bae oe ngeur nar aer ma, heu nya gar nae aryamq yurmawr nae aer ma เต็มที่เลย ทั้งสองคืน nyiq mir luf, ฟื้นฟู jav ma lawr. Nar teumirnae oe-awr nae aqduimaf ghaq yurgeuf le-awq laer kurcawq mawf mir-a. Ghaqnaq naq-eu jeq khawf ni pyeuf-awr nae aerma yawqha gar mrluf gar nae lawr. Yawqha gar mrluf gar nae tiqhaeq naqma heu nyiq mir smq nan-aq laer lawr. Oe-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taf le-awq laer kurcawq ma lawr. Nar teu saqlaq ma burpoq nae ngaeq gar nar-aq maqpar narhaq pov ler-awq mya. Aqjeq mirnae nar รายละเอียด lawr gar anr jir mya lawr. Aerkhawf ni ค่าลงทะเบียน lawr murnmr maqanr nya lawr. ค่าลงทะเบียน nar 300 lawr jeq-aq ngaq nae noeq-eu maqlaeq nar te-awr lawr. 300, nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr baenae kurcawq mawf nya aer ma. Oe-awr nae cawqcawq taf le-awq laer lawr. Teunar jurciq nar heu gharduq lar-euq taef ma. Lawr nar teumirnae heugar kurcawq lafkhoer baenae khawf ni muiq-ar. Aqduimaf-anr baenae yawduq bibaw paq-aer khawf ni muiq-ar aer ma. Aqma yawbui gar oe-awr nae aqjeq za-eu la laer lawr nar, yaerbof ardeuv tiqdeuv nae yurlaf-awr nae aer teur naeq mawf mir-a. Lawr nawr aqjeq za nga laer lawr. Heu nar beu ngaq ha bifnya nmr-aq maqngeur nya lawr. Aerkhawf ni Miqyaer bifnya mae laer ngaq ha jan mir-a. Nawr khawf ni jan taef-awr lawr. Jarlif heudeuq-anr baenae bi haw mawf nya. Ngar ghawqmya pov Yurdav lafma armyav pov, ghawqmya pov laer aer nga-eu. Ghawqmya pov Yurdav lafma nga. Maqtaeq deuvma 6 yawnyir 33 aqduimaf bae mawrlar taef-awr, mawrlar mya lor. Mawrlar maqsiq-awr lawr. Heugar highlight taq-euq gar ma. Mawrlar lawr maqsiq arjaev tir jeq ngaq teu beu-awr. Yawrlav huiq paq nga. Aqnyir yawduq maqpar baw mir her. Yawrlav huiq paq nga aqnyir deuq. Lafhuiq nya nga, lafhuiq nya dawr nga la. Ok. Lafhuiq nya nga de. Yawnyir 33 lafkhoer baenae, gar bi bi haw mawf nya. Jeq dovlar nga teu. Siq-ir jeq geuf nga. Laercawq dovlar nga aqnyir deuq de heulof maqgeuf nya nga. Maqtaeq deuvma 6 yawnyir 33 hmq bae bi haw mawf mya. Arlawr. Aqjeq mirnae dovlof highlight naeqlaf nga teu nga. Aqjeq mir cawq dovlaf naeq nga. Heudeuq bae bi haw mawf mir-a aer ma lawr. Maqtaeq deuvma 6 yawnyir 33 gar baenae, nawmaf Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr jeqhu pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq naeqlaf taef-a. Arlawr, ngar yaerbof deuv aqjeq mir yurlaf nga nar aqdui ghawqmya pov tiqgar paw ir ma laer ngae tiqjawr, yawqha byawq gar ir-eu nar nmr-aq yawqjeq yawq ni taq yaf nya mir-a lawr. Aqduimaf yawqgar yaw tiqjeqpaq gar mr navmaqtser tiqjeqpaq-anr laqkhaq caer mir-a aernar beu, gar mr khoer tiqhaeq dawqtawv siq laer nae hmq jan ir nya mir-a lawr. Teu-aq yawawq mir-a. Aerkhawf ni ghawqmya pov haeq lof-aer oermawf khawf ni jawr taef-a nar heulof oermawf oermawf-aer oe duq nar heulof ghae paq lof gar mrluf. Ngar siqnya ma deuq lawr, aqdui yawqghaq nav gar mrluf mae heugar hawluf-eu deuq nar, gar mrluf-eu khoer tiqghaq nav tiqpawf-aer maqbae dzae nya laer jav. Aqjeq mirnae nga nar tiqnan naqnar taedov lar laer lawr. Tiqnan naqnar taedov lar teu-aq laer lawr. Maqjanr nya le laer lawr. Javmae de lawr, ngar jir ni-euq byaerdzae-awq laer ngar jir maqaer laer lawr. Byaerdzae ghae-awr nae oe-aq, maqsawq jai khawf-a laer tawrduq khawf maqaer laer lawr. Haghae nya-eu gar nae, nawr oe mawf mir-a, nawr khawf ni ghaq yurgeuf le mawf mir-a laer aernar, nawq-euq เจ้านาย laer aer nga lawr. Nawr gar mrduq-anr baenae sar nya, sar haw nya arlawr, aqdui haghae nya-eu gar nae laer aer ma. Teumirnae heugar yaerbof-eu deuq aer-eu, nawmaf Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr jeqhu pov-a. Haeq heu iqnan aqduimaf heugar oe laer ghae-eu heu, nawr gar mrluf mae ngar siqnya ma de. Nawr oe nga, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr jeqhu pov gharduq, yaerbof heudeuq-anr baenae ya aer keuv nar de. Nar, khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq laf naeq taef-a. Ghawqmya pov, haeq lof-aer yawbui lof-aer gar, Miqyaer dawq meuq nar-aq, guiqlanq dawq yagaq-eu gar, ya narhaq-eu gar ir laer ngae tiqjawr, สมมุติ วันที่ taef khawf ni aer ma, วันที่ taef khawf, iqnan pyav nar ngaq-euq saqpir bof ir jir mae laer lawr. Aqjeq mir saqpir bae noeqdov-ar nya nga baenae, saqpir bof ir jir mae, ngaq-euq mawr caer gaka jir mae, Aerlawr, iqnan วันที่-anr nan maqpyav-aer nar, aqyuif aqnyir deuq, ngeur khawf ngeur paq lawr, gaka khawf gaka ir tsaqlar paq lawr. Aerkhawf ni, khoernan lafkhoer taef-aq, guiqlanq dawq uqsawq paw narhaq ler-eu teu taef-aq, maqnaq ni Miqyaer jir maqbi jawr mawf-a lawr. Aqdirmaf ghawqmya ghaq tuvlof noeq nga, nuitaeq nuicar car-eu lawr, gaka jir mae, buq-ir jir mae, uiqnan maqjanr nar maqza. Aerlawr, tuvlof ghae teu aqdirmaf ardzaeq-aer khanqlan dzoer khawf ni ngeur taef-a. Aqjeq mirnae nga nar, aqdir haqjir-eu ประสบการณ์ javmir khawf ngeur. Aerkhawf ni tiqjeq ya ghoflar jaq, nuijan yataq coer nga lawr. Nuijan yataq coer nga. Nawr haegawr khoertaq yaf-euq nuijan yataq coer nga Miqyaer-anr baenae. Haegar yaerbof heudeuq nae ngar nawq-anr bae tiqpov aer teu naeqlar-eu jeq pyeuf ma. Nawmaf Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr jeqhu pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq naeqlaf taef-a. Miqyaer hawsav naeqlaf mae. Miqyaer cawba naeqluf mae. Miqyaer hawteq hawpir luf hawnaeq mae. Aqdui hmq aqyawf-anr bae nuijan yataq coer nga yawnyir deuq. Nuijan yataq coer nga. Teumirnae aqdui heu khawf ni Miqyaer aqduimaf bae bi jan gharduq khawf ni ngeur nga lawr. Teumirnae ghawqmya ghaq yaerbof dzawle deuq khawf ni aerlar heunar, ngar janrmirnae taef aer maqngeur. Aqjeq mirnae nga nar yaerbof dzawle heugar aqyar ghaq nyiq yar ghaq jeq dzawle-aq, aqyawf ha aernya-eu hae. Aqyawf ha heugar baenae jawrle-eu nyiq mir smq nan jawrle-a de lawr. Nyiq mir smq nan jawrle-eu aqyawf ha yawsiq-a nar nyiq mir smq nan, nyiq mir smq nan, nyiq mir smq nan laer jawrle-a gar yaerbof jawrle deuq. Bala tiqsiq-anr tiqpov tiqpov, tiqsiq-anr bae tiqpov, tiqsiq-anr bae nyiq, tiqsiq-anr bae 31 nan jav nga lawr har myaq. Nyiq mir smq nan-eu gar jawrle nga yawqha. Nar teumirnae aqyawf ha jer aer mae de, or, ngaq-euq paqma dir nar laer jav aer mae. Aqyawf-euq mawr-eu caer khoer iqnan ghawqmya nan lafkhoer maqpyav nar gaka jir jeq mae laer lawr. Aerkhawf ni tiqpov par oe-awr nae aqyawf sarkir kamq lafkhoer khawf ni aer le mae lawr. Laer le dav nae nmr sarkir maqkamq laer-a nar ghawqmya pov ja keuv ngae tiqjawr aer ma. Or, maqngeur de nawr laer lawr, tov lof jar aer le mae. Nar teu nar aqyawf nuijan taq coer mir nga laer teugar nae siqlar mae. Nar teumirnae aqyawf nyiq dawq baenae aer teu naeqlar-eu jeq pyeufle heu nar, Miqyaer baenae nuijan taq coer, Miqyaer-anr baenae hawqghoe taq coer-eu laer, taq coer-eu laer nga lawr lawr. Nar teumirnae aqduimaf baenae ghaq bif mawf mya de. Tiqkawv lof oe-awr nae cawqcawq taf le-awq. Nymrcif nar heugar kawv ngaeq gar nae-awq jir sawr. Lawr nae aqsur ghaq gar hawluf-eu deuq oe ma laer laeqhmq taq-awq jawrle nga. Myavnuiv baenae arcuiv taev-awq bi hawmawr nae-euq aqjeq ma nga, nuima bi lmr naeqlaf sher. Nawr oe ma laer noeqtaq-eu deuq jawr ma lor. Gar baenae hawluf-eu arbar yawtir mirnae ghawqmya ghaq-anr maqhaw siqlar nya deuq lawr, arcuiv deuq maqngeur nar maqhaw siqlar nya nga jir ni-eu. Aqkar nawr ba arsaq saq-ir ngae-aq, saqlaq arsanq uqduq tanqnymr-anr baenae, uqduq tanqnymr baenae tiqkawv lof-aer guiqlanq sar tafle-awq laer kurcawq hmq bi haw-awr nae saq-ir ma. Nar teumirnae haeq heugar jir-euq yaerdawq khawqnymr jir-eu tiqkawv lof-aer guiqlanq sar taf nya taef de. Lawr guiqlanq sar tafle nya taef nymq nar Kalizaq armur laer janrdov taq-euq mirnae, tiqkawv lof-aer oe-awr nae lafnyir jawr deuq gar jir gar taw jawr deuq oe-awr nae guiqlanq bi sar tafle nya mae laer tov lof-aer taq le. Oe-awr nae guiqlanq sar tafle-awq lawr nar ghawqmya pov ma lawr bi haw-eu, armyav pov bi haw khawf ni aer ma. Bar sarpyaeq ma iqnyir deuq bar กล้อง-eu สายชาร์จ dovle nga. Arcuiv yawyar nga. Arcuiv taef mqpar yar nga. Ngar oe ma saqlaq ma-or jaer lawr. Hageuf mar dae-awr lawr tiqkawv lof-aer oe-awr nae cawqcawq tafle-awq laer kurcawq bipyeuf-eu ma. Nar teumirnae haeq uqlar ma, jawrnan ngae nan tiqkawv lof-aer guiqlanq sar tafle nya mae laer lawr. Nar teumirnae guiqlanq sar tafle-awr, aqbaf nae shir nae guiqlanq bi sar caw mawf nya, saqlaq lor nae guiqlanq bi sar caw mawf nya laer nar khawf ni, oe-awr nae tiqkawv lof-aer guiqlanq tersar taf-awr, arsaq saq-ir nae guiqlanq dawqmaeq ghaq, car jaceuq guiqlanq dawqmaeq ghaq-awr nae, yawqjeq nav jan jir nae guiqlanq bi sar caw nya taef-a hawr nae, aqda lor nae aqma lor nae tiqkawv lof-aer hawdzaq taf nya taef-a de lawr. Heu nar beu, bisiq bighaq jeq khawf ni pyeuf ma lawr. Arsaq saq-aer ngae, yawjir-awr zaqdeuq khawf ni dzaq, yaerbof dzaq khawf dzaq gar jawr-eu, ngaq ha deuq khawf ni dzaq nae, aqda hawr aqma khawf ni ghawrjawr nae dzaq de lawr. Nar teumirnae arsaq saq-aer ngae, dawq ngaeqcawq mawf nya jeq maqsiq-aer lawr. Aerkhawf ni ngar yawqjawr navluf, yawqjawr navluf jawr mae laer nuirjir maqaer de-aer lawr. Bi arsaq mhof jav ngae arsaq saq-ir jawr-anr nga lawr. Khoerngae nmr maqjav, aqyawf maqmaeq lar-eu ya lawr. Heu bi arsaq mhof jav ngae aqyawf ghawqmya pov maeq nae aqdui dui nar, teumirnae heugar saqlaq arsanq baenae bimaeq lar. Teumirnae aerkhawf ni aqsur aqmaeq khawf ni lawr, tiqkawv lof-aer oe-awr nae cawqcawq tafle-awq laer kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Ghawqmya ghaq oe mae laer laeqhmq taq maeq laer ngar jan mar de lawr. Nar, aqda deuq-or lawr, nawr jir ni-euq nawr paeq ya pyaeq-awr nae bi oe peuq de lawr. Nawr paeq ya pyaeq-awr nae bi oe peuq-awq lawr. Ngar jir ngaq-anr mawf bi oe mawf mya. Aerkhawf ni tir yawsaq jeq nga lawr, piqbaf nga tov nga lar. Nymrcif tiqkawv lof-aer jawr nae hawluf-eu deuq-anr baenae aer ma. Aqduimaf siqnya-eu tsawrhaq jawr nar, aerma tiqgar maqir ni jawr tsawrhaq jawr nar jeq aernaeq ler hawsher, gar ir hawsher laer lawr. Yaerdawq khawf nymr baenae aqma yawbui janr mar dzer lawr, aqbur deuq taef-aer de. Aqli deuq maqngeur-eu iqnyir deuq lawr, aqli deuq maqoe-a lawr. Gar hmq baenae aqli deuq oe, aqli deuq taef hmq nar jan jir mae lawr. Aqli deuq hmq nar yawqjawr navluf yawkhof navluf janrluf-eu laer aernya mae-a. Yawkhof navluf janrluf, tiqkhof maqkar ir jav aqli-euq nar, aerma lavsuf lawcaf ir-awr nae, nymq lavsuf hmq nar beu barndawv-aer baenae janr nga lawr. Nymrcif heugar nav nar ngar jir-euq ghawq ir ma lawr. Aqduimaf jir tiqkawv lof-aer ghaqnaq naq ir kar-eu lawr. Sheuq-aer lof-aer ngar aqma yawbui gharduq hmq kurcawq lar-eu jeq pyeuf ma. Nar taqngaer de lawr. Heugar Maqtaeq deuvma 6 yawnyir 33 aqduimaf baenae aernoeq naeqlaf mya lawr. Nawmaf Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr yawtsaq dawr jeq-anr jeq pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr bi lanqlaf naeq taef-a lawr. Aqdui mirnae Maqtaeq deuvma 6 yawnyir 33 heu aqmyanluf ngaq-euq gharduq aer ma, nuima-anr bae yurtaq taq-awr nae, aqmyanluf geuf paq-aer ghae-eu yargeuf-eu jeq pyeuf mya lawr. Aernoeq naeq-eu jeq lawr yawqha. Nymrcif heugar nar ghawq-ir mar mar-aer guiqlanq sar caw-awr nae, aqma yawbui gharduq tsaqtsov-awr nae guiqlanq sar ma. Aqduimaf jir bi sar caw mawf nya, ngar taef sar gar taqhaw de. Lawr, ngar nawmaf-anr maqmawr nya nga laer Miqyaer nawmaf-anr mawr nya lar. Nar bae nuir nuir gha jeq ghawq ni pyeuf ma lawr. Kuq-awr nae guiqlanq bi sar caw jeq-awq ni dur mya. Aerkhawf ni aqduimaf guiqlanq bi sar caw mawf nya paq mar dir. Lawr, guiqlanq bi sar caw mawf nya, aqma yawbui gharduq zaqmiq aqbur-eu guiqlanq shardawq laer taq mirnae, aqma deuq aqbur deuq guiqlanq sar nya lar, sar muiq nya lar, sar tsaq nya lar gar noeqtmq le. Nar teumirnae ghawqmya jeq nuima lavsav taq-eu jeq jav, nargawr lavsav taq-eu jeq guiqlanq sar lafkhoer aer ma. Aqdui ghawqmya ghaq yamawr haw khawf jawr, nar ghawqmya ghaq khawf ni mawrmawf khawf ni jawr. Teumirnae guiqlanq sar caw mar de. Miqyaer sheuqghae-awr nae aqyawf yawshaef khanqsaer taef bidov ni gharduq aqdui guiqlanq sar ma. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma nawr-aq, baoq huiqdui-awr gordui dui-eu Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer-aer ngaq ha haeq gar tiqkawv lof-aer cawq ya cawq taf heu khawf ni nawq-eu guiqlanq yawdzanr mae. Miqyaer haeq heu jan lafkhoer baenae arcir ghoeq tser tif lafkhoer baenae aqma-euq yawbui zaqmiq aqbur-euq yawbui janr gar Miqyaer haeq nawq lafkhoer anaeq ma haeq heu-aq nawr laeqhmq taq-euq arnan aryamq muiq-eu tsaq-eu aryamq pyeuf mae laer ngaq ha janr nya. Aqjeq mirnae nga nar Miqyaer haeq ngaq ha jan maqjanr-eu nyiq khof byan-anr nga. Aerkhawf ni Miqyaer nawr haeq gar aryamq tiqpov par bif-awr nae aqma yawbui hmq bi janr ni gharduq nawr aryamq muiq-eu aryamq tser naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Miqyaer haeq heugar ya oe laer laeqhmq taq-eu yawqghaq nav-awq nuima-anr baenae nawr laeqhmq naeq siq nuima saflar-awr nae nuinoeq jir ni-euq Miqyaer haeq mawrdo jir-euq laeqhmq naeq siq lawr. Nuinoeq yagar ardzaeq maqgar-aer Miqyaer haeq heugar ya oe ngae tiqjawr noeqtmq-eu lafkhoer Miqyaer haeq nawq-anr baenae guiqlanq shar teu aqjox ya shar-eu la, guiqlanq aqjox shar nya paq nmr laer heugar ha yawqha par tiq ghaq hawgeuf dzawgeuf-awr nae khawf ni muiq-ar. Miqyaer haeq nawq lafkhoer dzawgeuf nawq lafkhoer artiv gor lar-eu jeq khawf ni pyeuf mae laer ngar jan mya. Nar teumirnae Miqyaer yawqghaq navluf nawq-anr nae oe-euq saqdaef saqnar hmq bi-anr naeqlaf lawr. Aqda Miqyaer haeq ngaq ha noeqkeuv mya. maqoe nyani, Miqyaer-aq ghawqmya jeq gharduq suqsaq luf-eu deuq khawfni, Miqyaer-aq yawqha nawq-anr bae nuijan taq coer-awr nae, haghae nya-eu gar nae nawq naeq-aer cawqcawq taf mawf mir-a laer hmq khawfni, maqbi ngaer ni Miqyaer nawr nuima bae miqdzaq par keuq luf maqsiq lawr. Hawr nae Miqyaer haeq haghae nya-eu nae maqya oe nar khawfni, nuima ardzaeq-aer maqbi cawv ni, Miqyaer nawr jawr nae nuima par lavsav taq naeq siq laer nawq-anr dawqshar le. Aqda Miqyaer haeq ngaq ha nawq lafkhoer anaeq ma. Nymrcif ngaq ha tiqkawv lof-aer cawq ya cawq taf-eu khawfni, Miqyaer haeq laqkhaq caer mya hawr nae saqlaq Daqyeqlar yawf jawrsar maqdov gar khawfni, Miqyaer nawr jawr nae bosav naeq siq lawr, ya-eu lavsav pyeuf naeq lawr laer nawq-anr dawqshar ma. Teumirnae ngaq ha nymrcif ghaqnaq ya naq-aer gar nawq nae-eu ghaqnaq naq-eu jeq, ghaqnaq-aer zar-eu jeq, Miqyaer nawr par bi dawq naeq siq lawr. Nishawq nan ngaq ha yamr jeq-anr baenae nawr ghaq tiqpov par lanqkhof naeqlaf siq laer, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Aqlaf aqyuif aqnyir deuq-awr lawr guiqlanq huiqma de lawr. Aqma yawbui-anr bae oe-awq laer kurcawq lar-eu jeq pyeuf-eu ma de lawr. Teumirnae jawrnan ngae nan khawfni tiqkawv lof-aer cawqcawq taf lar nya ler nya taef-a laer khawfni aerluf-eu jeq pyeuf-eu ma. Ok, nymq-mr gar nae nar, arsaq saq-ir ma ma lawr, yawqghaq navluf-anr bae Miqyaer bosav luf-ur. Dawqcawq puq ma. Ngaq tsawrmyanr nar, saqlaq arsanq arjeq arca nar-awq laer ceuguq ma. Iqnan aqdui aqkaqzaq jeqha meuq-eu jawr-eu yawqghaq navluf-anr kurcawq lar-euq jeq pyeuf-eu ma. Aqgeu jeq kurcawq lar nga laer aernar, danrtav-anr jawr nae jeqha meuq-anr ghaqmanr manr dzaqler-euq aqkaqzaq yawqghaq navluf-anr aqkaq-eu dawq nae Miqyaer-anr car-awr jaceuq maqngeur nar khawfni, guiqlanq dawqmaeq-eu aqkaq dawq-anr nae maeq gar narhaq mawf mya laer nar, yaerdawq khawq nymr-anr guiqlanq shar tafle-awq laer heulof kurcawq-eu ma. Aqjeq mirnae nga laer aernar, ngaq ha yaerdawq khawq nymr jawrluf-eu deuq tiqjeq hawmawr-euq nar, aqkaqzaq danrtav-anr nae oeka-awr nae meuq-anr gar mr dzaqluf-eu deuq aqkaq dawq-anr nae guiqlanq dawqmaeq-eu gar maqya narhaq mir-aer maqov shaw nya-ar khawfni jawrganq nga laer heulof hawmawr-euq ma. Nar heu mirnae aqsur-aq video teu hmq yamawr-euq nar, oe-awr nae ngamaf naeq-aer guiqlanq shar taf-ir ja mae de. Yaerdawq khawq nymr laer kur teu aqgeu deuq jav nga, aqjeq jov mrluf nga laer nar, ardanq bae-euq jeq-aq, muqlaqni tir pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq nar, murtsoeq nmr cuqluf-eu mae. Smr jeq tiqjeq nar, yaerbof dzawrnymr khawfni pantaq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq nar khawfni, Kalizaq armur laer khawfni pyeuf-eu mae. Kalizaq armur teu mur aqjox kur nga laer nar, yaerdawq khawq nymr-euq Kalizaq armur laer kur-eu mae. Taipaw nae aer-euq nar khawfni, คริสตจักรบ้านสดุดี laer kur-eu mae de. Nar teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf heulof kurcawq ma. Yaerdawq khawq nymr-euq Kalizaq armur aqgeu deuq jav nga laer aernar, Siqpar dawqpae jav mae de. Taqlaq paqtu lawr laer kur gar, jeqha meuq paw nae oe nar, Taqnavpiliya laer kur gar oekeuv-euq nar, dawrnaq-aer jav-eu tmq mae de. มูลนิธิ laer boftaq-euq. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr kurcawq ma de. Dzar tiqjeq nar khawfni, heugar paqtu lawr jawrluf-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf khawfni kurcawq ma. Heugar jawqlawr jawrlawr ghaqmanr manr dzaqluf-eu, heugar yaerdawq khawq nymr-anr guiqlanq shar taf mawf mya laer, aqkaq dawq-anr nae car-awr jaceuq maqngeur nar, aqkaq dawq-anr nae guiqlanq dawqmaeq gar narhaq mawf mya laer nar, lawq laer heulof kurcawq ma de. Yaerdawq khawq nymr-anr saqlor, dawrteuv, arjeq, yaerbyan guq aqyawf ghaqkhaer sanqbof-eu lafkhoer nae tiqjaw-eu tiqdeuv tiqdeuv laer ghaq bifluf mae. Aqyuif aqnyir-anr heulof kurcawq ma. Haeq gar deuq yaerdawq khawq nymr-anr oe-euq yawduq maqbaw ni ghae nar, haeq gar ngaq beuto gar bofdav ma de. Teu nar ngaq beuto ma de. Ngaq-anr tov laf nar aqgeu deuq-a laer ngar par ja shaw naeq taef-a. Teumirnae yawqghaq navluf-anr kurcawq ma de. Aqkaqzaq yawqghaq navluf-anr gar aqkaq dawq-anr nae car-awr jaceuq maqngeur nar khawfni, guiqlanq dawqmaeq gar narhaq mawf mya laer nar, haeq gar yaerdawq khawq nymr oe-awq laer kurcawq ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf.